mantang lur. Angger nggo tuku beras, berarti nyong adol 10 kilo budin nembe beoli sekilo beras lur. Tapi ora apa-apa ya lur. Tiliki bae kaya ngapa isine. Tiliki pokoknya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ye mantang ya, jos banget kayaknya ndendean isine ge. Yakin. Nah, kaya ngapa lo isine ge. Ora apa-apa wis. Langkap pikulan lur lah, panjemboran. Mending kena gondong kali lur. Isine kayaknya mantep ya lur. Ya Allah. Isine kayak jos banget ya lur. Masya Allah lur. Kayaknya sini serem apa ya? Allah Akbar. Lur. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Loh. Tuh lur. Allah Akbar. Lur. Masya Allah lur. Lur. Wih. Udah dipajang. Sumpah. Betul gue. Duh. Gigi. Nggak 5 kilo dewek lur ge. Wih. Nyangkep. Di balur. Jos sih. Mantep